Все, раскручиваю пороховой заряд. Смотрим, смотри его, нигде, видишь? Молодец! С первого раза танк, блядь! Стрел. Militer Rusia merilis rekaman yang memperlihatkan pelatihan berhasil dari warga yang dimobilisasi. Rekamannya ramai beredar di Telegram pada Sabtu, 15 Oktober 2022. Dalam keterangan unggahan disebutkan para pria dilatih oleh instruktur yang kompeten. Rekaman ini adalah pelatihan dan bekerja dengan RPG. Pasukan cadangan tersebut merakit RPG terlebih dahulu dan mulai belajar menembak. Granat berpeluncur roket atau RPG adalah istilah umum yang digunakan untuk menyebut senjata anti-tank tanpa tolak balik yang ditembakkan dari bahu dan menembakkan roket berhulu ledak. Senjata ini banyak digunakan militer Rusia di medan perang. Oleh sebab itu, mereka yang dimobilisasi wajib mempelajari senjata ini. Высокоточным оружием большой дальности морского базирования в населенном пункте Броды Львовской области поражен арсенал, на который были доставлены и хранились значительные запасы поступившего от западных стран вооружения, военной техники и боеприпасов. Активными действиями российских войск при поддержке артиллерии противника нанесено огневое поражение. Остатки украинских подразделений отброшены на исходные позиции.